Ce soir, je n'ai pas une once d'inspiration. C'est frustrant, voire navrant, hélas, le cœur n'y est pas. Allez savoir pourquoi. J'ai beau me torturer les méninges, sauter en l'air, faire la danse du singe. C'est la cata, je suis raplaplin. J'aurais tant aimé vous narrer des pamphlets bien tournés de ceux qui font que l'on ne concevra plus le monde de la même manière et même que l'on ne pourra plus s'imaginer vivre sans se les remémorer tant ils vous ont marqué. Hélas, je suis vide et fadasse, mal dans mes godasses. Je hais la feuille blanche, celle-là même qui vous prouve par A plus B que vos neurones ont dératé. Au fil des ans, des êtres bien pensants ont répertorié, catalogué, amoncelé des tas d'histoires, des aventures palpitantes, des intrigues qui vous tiennent en haleine et dont on ne se lasse pas. Certaines même au fil des ans vous poursuivent et alors là, rien n'y fait. On ne les oublie jamais. D'ailleurs, on a de cesse de se les marmonner. Enfin, là, nul doute, on se dit oui. Le talent existe. Mais triple hélas, il est passé sans me voir, oui, sans me voir. Il aurait pu s'arrêter chez moi, on aurait cassé la croûte, peut-être même fait un bout de route, développé, palabré, échangé sur la vie et ses turpitudes, ses doutes et ses certitudes. Enfin bref, il m'a laissé tremper dans le bain de l'inculture. Alors si parfois la feuille blanche me persécute, cela n'affecte pas ma détermination. Pire, je persiste et signe. Et même si je suis dépourvu de talent, lors de mes nuits agitées, j'écris encore et encore, comme pour lui faire un pied de nez à la feuille blanche. À la feuille blanche.